Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Ah, moin, non, moin mi donn la min. Ah, ou fé la kuizine ? Sé moin ki fé la kuizine é li sé mon komi. Sé out komi ? Oui. Sé pa out komik, non ? Non, pa komik, komi. Ah non, parske komik, néna laba, non ? Christelle, koman i lé ? Mé kosa ou néna su out tèt la ? Sé Halloween. Sé Halloween, hein ? Lé zié tout lé noir ? Pa tro. Pa tro noir, alor ? Non, non. Ah bon, dakor, alor, lé bon, alor. Mé le soir d'Halloween, alor, hein ? Bon, lémision sera difizé in ti pé apré, mé an tou ka, èl la été tourné le soir d'Halloween. Sé sa. Voilà, voilà, pi nou néna Christian osi a koté nou. Mé akoz ou lé konmsa, ou la zamé vi Halloween ? Non, li parèy bann aktris, sa. Donk, mi voi pa souvan, donk. Bon. Toto, aswar, ah, ou fé lézine. Christian la fé. Christian la fé zot lézine. Christian, ah, ou la pran nout lézine aswar. La kaz, la kaz, la kaz. Mi gingn fé la kaz. Ou gingn fé la kaz. Bon, alor, bon, bin, Christian, aswar, kosa néna kom meni la ? Aswar, nou lé mi kréol. Lézine, sé koi sa ? I fé kréol ? I fé kari kréol, tout lézine, ouais. Bin, nou lé sra 100% kréol aswar. Ah bon, kom dabitid, koi. Oui. Hein ? É donk, du kou, nou nora le kari lézine é apré, néna ti jak poulé fimé. Hein. É apré, kom sé la périod, néna in bon rougay mang bien pimanté. Voilà. Bon, bin, alé, in ti instan, alor. Alé. Sérieux, la, la. Hein ? Ah, ou fé, alim do fé, bon. Alim do fé ? Ouais. Oh, la pa di, fo zamé mèt de luil si fé. Ah, fo mèt, fo mèt, fo mèt, fo mèt. De luil si fé ? Sinon, i pran pa. Sinon, i pran pa, alor. Eh bin, di donk, Toto, ou la abiyé, ouais. Bin oui. Kuizine osi aswar, alor ? Pa tèlman. Tèlman. Ah, mi voi la tab koman lé garni la, hein ? Hein, la lézine, se soir sé lézine, hein ? É voilà, hein, pi se soir, néna osi poulé fimé avèk ti jak. É apré, rougay, Sété, an se moman, néna bonpé. Ouais. Komans avoir bonpé, mang. Mang, hein ? Voilà, voilà. Ouais. Kan la gingn bon mang, mang rougay. Mang rougay, sa, alor, hein ? Ouais. Bon, ésplik anou talèr sé koi mang rougay, hein ? Ouais. Sé bon, alor, hein ? Alor, aou sa fé, i paré, le poulé fimé ti jak. Ti jak, sé in spésialité de ou, sa ? Non, mé kom tout le moun, mi fé. Ouais. Alor, ou pé kroir, ou ariv la kaz madam la, hein, dimansh soir, hein. Alé, madam la, sa fé sivé kanar dimansh soir. Ah, pa mové, pa mové, hein ? Mé poukosa i di toultan ti jak ? Hein. I di pa gro jak. Ah, bin, la touzour di ti jak. Nou di ti jak. Mé le gro jak lé pli bon pou manzé. Bin, le gro jak, non, lé pli bon. Kan li lé pti, kan li lé tann. Parske kan lé gro, li la fine mir, hein. Bin. La, i apèl jak mir, hein. Bin, la, sé le ti jak mèm, la. Voilà, ti jak. Ou sa pa fé rougay ti jak mir. Voilà, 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 voilà. Lé bon, le fé i pran la, alor. Sa va, ya, dousman, dousman, sa va, ya. Sa va, dousman, alor. Patrick, lé bon, alor ? Lé bon, sa va, ouais, alim in ti pé de fé, banna. Eh, bon, érèzman, lé la, hein. Alim in ti pé de fé pou Jérôme. Eh, pou Jérôme. Ouais. Jérôme, sa fé kui ? Son madam, son madam. Ah, Jérôme, sa fé kui. Ah ouais. Ah, Jérôme. Eh, son madam, li di amoin konmsa, li di, Jérôme, aswar, i asist ali. Ouais. Lé bon ? Bon. Eh, bon, alor, alé, bon, sa fé lintrodiksion, nou komans ? Nou komans, alé. Non, parske mésyé out mari i di amoin konmsa, i fo la parité, parske i fo in om, in fanm, in om, in fanm. Bin oui, in om, in fanm. Hein ? Bin, fo fé la parité. Parité ? Regard koman li lé. Hein, dakor, alor, lé bon. Fo pa nou fé in om, in om. Lé bon, alor. Eh, Toumane. Toumane lé touzour la. Toumane lé touzour la. Touzour la. Hein, lé bien, alor, Toumane, ah, Toumane, ou koné kosa nou manz aswar ? Oui, ben, sé tab ou pa, non ? Non, mé atann, Julie, alor, sé ki le vré kuizinié lézine aswar ? Mi koné pa, moin, Julie i koné. Alé, Julie, di in kou. Julie, kisa i kuizine se soir ? Bonsoir, hein. Donc, bienvenue dans cette émission. Bah, kisa i kuizine ce soir ? Alors, ce soir, nous avons des cuisiniers. Oui, des cuisiniers qui cuisinent. De la famille, n'est-ce pas ? Ah, d'accord. Oui, apparemment. Donc, voilà. Et du coup, bah, banna, ce soir, sa fé anou un super kari. Ouais. Donc, du coup, le kari va être un poulet fumé au ti-jak. Voilà. Lé bien pou di sa, hein ? Au ti-jak. Ti-jak, hein ? Voilà, en effet. Et de la légine. De la légine. Voilà, qui sera cuisiné par Toto ce soir. Ah, voilà. Et à côté, on a bien entendu Andina. Tout à fait. Bonsoir tout le monde. Comment ça va ? Ça va très bien, merci. Ça va bien. Et ou kuizine pa ou jamais ? Toujours pas. Toujours pas ? Ma pa gingn. Encore ? Non, ma pa gingn se don-la, non. Ouais, ouais, ouais. Mais en tout cas, on a le don d'être à côté de quelqu'un tout le temps qui cuisine, ouais. Exactement. Mèm se soir, li na son min dan son posh, mé li kuizine. Ah, mé li kuizine kan mèm. Super Toto, voilà. Ouais, super Toto, hein. Bien sûr. Voilà, voilà. Toto, alors ce soir, il paraît qu'on cuisine aussi. Oui, bonsoir Jean-Claude. C'est toujours un plaisir d'être Kanal Austral avec une équipe tout an abitié voir anou in ti pé avèk é dé nouvèl ki va prézant anou dé ti pla in ti pé otroman. Mais ce soir, on cuisine quoi ? Mé sa i fé touzour in ti kékshoz. In ti lézine, bon, sa tout le moun la fé, tout le moun i fé. Tout le moun i fé lézine, mé déza, i fo alé rod lézine pou ke tout le moun i fé. Mé, hein ? Ouais. Hein, lé difisil, hein ? Tout à fait. Mé bon, alor, OK. Alor, mi sa voir in ti kou banna lot koté laba, la, parske néna in mésyé atèr la, la, Christelle, kisa lé mésyé koté ou la ? Mon fami, sa. Oui, sa, ouais, ouais. Mon kouzin, Jérôme. Jérôme, koman i lé, Jérôme ? É la, la, sa va. Sa va, sa va. Alor, Jérôme, i paré ke ou la, hein, oui, é pou trouv poison, pou trouv tout zafèr la, ou lé for la, ou ? Pa tro, pa tro, in ti pé. Hein. Ouais. Donk, ou sé in fournisèr ? Ouais, a plas, oui. Ouais, ouais, ouais. Mé pa fournisèr, machin, fournisèr ant nou, kamarad. Oui, voilà. Hein ? Kan la bezoin in kari langous, kan la bezoin in ti kamaron, kan la bezoin in zangi, kan la bezoin in poison, vien oir ou. Oui, voilà. Hein ? Mé se soir la, ou, ékout madam lot koté la, ki mi sa oir dan in ti linstan, sa pa fé kari poison lot koté la ? Ah non. Shanj in kou, zordi, fé in ti jak poulé fimé. In ti jak poulé fimé ? Ouais. Hein, lé bon, alor. Alor, Christelle, avèk kisa sa fé son ti jak poulé fimé ? Mé déza, Christelle, sé koi sa zafèr ou na su tèt la ? Sé Halloween, non ? Bin, sé Halloween sa, alor ? Oui. Ah, dakor. Ou lé mèm an oranj. Bah oui. Ah, i fo ke lé asorti kan mèm. Dakor, dakor, lé bon. É donk, kisa nou néna se soir la ? Alor, nou néna Catherine. Catherine. Donk, mi koné pa tro ant ki sé ki, ant lé dé, le chef, le sous-chef, hein. Banna va batay ant zot talèr, hein. Eh, de tout fason, in boug i rès le chef. Voilà, hein. Ouais. Si la gingn, bin, moin talèr sot fot, hein. Ouais, voilà, hein. Voilà. É Patrick i fé pa rien aswar. Ah, non. Parske Patrick fine alim dofé, son min dan son posh, li fé pa rien, hein. Ah, non. Fé pa rien aswar, hein. Lès Catherine, Catherine, se soir, ou kuizine alor, hein. Oui. É donk, kosa ou kuizine konmsa ? Di anou in ti kou. Ah, moin, sa fé poulé fimé ti jak. Ouais. Sa, sé in spésialité de ousa ? Non, sé pa in spésialité de moin. Mi fé sa parske mi yèm fé kui manzé pou lézot. É mi yèm ke lézot i manz bien. Voilà. Donk sé pou sa, se soir, sa fé manz anou bien. Oui. Voilà. Espérons ke sera bon. Voilà. Épi, mi voi ke na la lézine atèr la, hein. É bin, sé in gro poison, sa, hein. É Christian, oui. Malo, hein, ousa ou parti rod sa, ou ? Super U. Non, fé la pub Super U, sé. Oté. Bon, i pèy pa moin. Fine sa ou ? Hein ? Bin, moin la séré. Moin la séré parske lézot i ashèt pa. Eh, dakor. T'inquiète pas. Bin, bon, alor, OK, alor. Mé ékout, tout lé pré la. Ouais, ou la gingn in ti kamarad. Tout à fait. J'ai eu un petit camarade pour m'accompagner, pour présenter, eh bien, cette cuisine. Donc voilà. OK, alor. Totalement exotique, ouais. Mé bon, alor, lé bon, sa va ? Alé, alon, bat karé. Alé, alon komansé. In bat karé dan in plézir. Voilà. In plézir kréol, bien sûr. Plézir kréol. Plézir kréol. Ékout, sa va déza. Eh bin, alon, alon, alon. Hein ? Non, bin la, li film, sa va dé doi. Non, mé lé orib, film pa. Hein ? Na in pijon. Na in pijon ? Oui, mé ou la pèr lo pijon. Sé sa, sé pa in pijon, non. Oh, ou la vol mon tablié, hein ? Ah oui, li vé pa prèt amoin sa, hein ? Gard in kou, gard in kou, madam, gard in kou, madam. Sa koupé. Oui. Oui, oui, déza kui, rienk pou fé frit, sé tou. Voilà. Voilà. Voilà, voilà. É moin la vi a koté la, la ou fine bat lo rougay mang. Rougay mang, hein ? Oui. É sa, sé in mang rougay ? Sé in mang rougay. Alor, kèl diférans in mang rougay avèk in mang karot, avèk in... Eh, mi koné pa tro. Pouré pa dir. Ah bon ? Kosa, toto, talèr ? Mi koné sé mang rougay, mé kèl diférans néna ? Ou koné pa. Alé savoir. Fodré demann Toto. Pétèt Toto i koné. Alor, Toto, sé koi in bon rougay mang, Mang, sé pa sa i apèl mang rougay. Lo mang rougay, li lé fé pou fé rougay, parske lo gou pa parèy. Lo gou pa parèy. Li lé in ti pé pli asid. Ah bon ? É apré, la, lo moun kan mang karot, la, ankor in pé zone, i fé osi avèk mang karot, avèk mang lo vèr, ninport kèl mang i fé rougay. Mé lo mang, Mang rougay, li lé ron, li, in ? Mang, sé pa sa i apèl mang rougay. Sé pli asid, li, in. Voilà. Ouais. Ben, i manz ali soi lé mir, voilà, soi mé rougay, in. Rougay mèm lé bon. Voilà, lé bon. Mé kan li lé mir, li lé sikré, sikré. In. Oui. Ah la la, mé on rankont lé zékstrèm. Sé inkroiyab. Voilà, é la, ou nétoy la lézine, in. Oui, sé la, sa va vit, sa. Li lé bon ti pé zékay, li, in. Ouais. Li anlèv tout lé zékay, in. Ben. Voilà, in. Sa fé mon kouto i koup pa. I marsh in ti pé. I marsh in ti pé ? Ouais. Mi préfèr travay avèk in kouto ki koup trè, trè, trè bien, kit a koup amoin si fo. Mé pa grav, mé omoin i koup. Voilà, mé omoin i koup bien. Voilà. Ou rankont madam, kosa èl i di, i préfèr in kouto i koup bien, mèm koup son min, pa grav, mé omoin i koup bien. Ah bon ? Mé voilà sa, voilà sa. La ou lé la, ouais. Ah oui. Fé in pé zépis. Ben, lé bon, lé bon, lé bon. Ah, sa fé kèl zépis la, tout, man ? Ma fé zoignon. Fé zoignon, la. In ? Sé bon, la. Donk, nou ankor. Ouais. Sa, va y alé, sa i kour, in. Alor, ou pas in pé kouto. Oui, oui, oui. In ? Sé sa, oui. Lé bon, la. Sé le kouto. Super, on a que les hommes qui cuisinent comme ça, c'est super. La, mi ador, la. Entre nous, hein. Oui. Oui. Mé kan ou lé abiyé konm ou osi la, hein, koman ou pé kuiziné ? L'habit ne fait pas le moine, très cher. Ouais, mé i partisip. Non, absolument pas. Si tu as envie, tu fais. Mais après, quand tu as tellement fait la semaine, là, tu te reposes un petit peu, tu délègues un peu aussi. Oh, tu penses à moi quelqu'un. Voilà. Tu penses à moi quelqu'un. À toi. Non, non, ma di aou kisa ? Aou. Ma di aou kisa ? Oui, aou. Non, non, atann, pli sériezman, la, hein. Oui. Na Vanessa Paradis qui a dit un jour, oui, si j'ai des gros bras, c'est parce que j'ai porté mon enfant pendant très longtemps. Mais j'ai pas de gros bras, mais j'ai porté mon enfant pendant très longtemps. Et je continue d'ailleurs à porter mon enfant. Donc voilà. Si tu as aussi de jolies robes comme ça, c'est parce que t'as fait la cuisine pendant très longtemps. Ah, tu vois, la vérité. Je connais pas le rapport entre les deux, hein, mais bon, hein. La vérité. Coucou. Hein, voilà, hein. Ah, bah voilà. Et tu connais Vanessa Paradis, toi ? Oui, je connais bien. T'as chanté un petit peu Vanessa Paradis, non ? Oui, j'aime bien. T'as chanté aussi, de temps en temps, au karaoké ? Oui, avant, quand j'étais petite. Un peu plus jeune. Oui. On chante Vanessa Paradis. Oui, oui. Joe le taxi. Oui, Joe le taxi. Mé ou néna in mashine pou kari poison. Konm la, koné, sé konm in pé konm téléfone, sa. Hein ? Sé in pé konm téléfone. Mé de tout manièr, a shak foi i sort in modèl. A shak foi i sort in modèl. Mé dan le travay, matérièl. Avan, té fé avèk in kouto, in fourshèt, in moushon. Voilà, voilà. Mintnan, gèt matérièl la, koman fine arivé. Ouais, té. É la, sé sa, mi di, limin, limin i posèd inkroiyab fors. Inkroiyab talan. Ah oui, parske shak foi zot i invant le matérièl, i pèrmèt lé jan. Mé an tou ka, avèk se matérièl la, out poison la fine rékayé vitman. Ah ben. Hein, lézine, hein. Oui. Lézine, sé poison lé gra, sa, hein. Lé gra. Ben, ben. É donk, la kuison lé rapid, hein. Ben, lé fin osi, hein. Lé fin osi, hein. Voilà. Koman sa i ariv la ? Ben, de tout manièr, fé in kari kréol mèm. Kari kréol, hein. Ben. Ok. Voilà. Oui. Bon, sa, on a le poulet, là ? On peut le fumer, hein ? Oui, sa va èt bien roz. Ouais. Apré, lé bon. Sé bon. Ouais. Sa fé lontan ou la kuiziné, la, ou ? Ah, sa fé in bout tan, hein. Dopi tan la, ou aspir ki mèm ? Ben, la, konm sé. Ouais, sé moin, lavé in bon pé d'moun. Tout le moun, ou té atann le tour. Ben, atann shakinn le tour. Atann shakinn le tour. La, tout le moun i kuizine isi, voilà. Oui, ben. Ben, voilà, hein. Sa va, lé zépis i avans, la, hein ? Oui, oui, i avans. Na koi konm zépis dedan ? Alor la, néna zoignon. Sa, sé pou le ti jak, oui, pou le fimé, néna zoignon. Oui. Oui. Tomat. Oui. Ladan, nou na zinzanm, lay. Lay. É la, dan lo pilon, mi vien mèt piman. Piman avèk in ti pé lay, zinzanm. Voilà. Kraz ansanm, hein. Voilà, pou donn in ti gou. Sé tou, pa bezoin plis ke sa, hein. Voilà, é apré, nou nora lo bransh de tin. In bransh de tin. Nou nora in ti pogné de tin avèk. Voilà. Mé moin, mi tir lé boi parske pa tout domoun i èm lo boi. Hein. Ah bon ? Voilà. Ou osi i èm pa lo boi. Voilà. Ki i èm lo boi isi ? Lo boi, ou, Jérôme ? Hein ? I èm lo boi ? Ah, ah. Bon, boi pa. Ah oui. Isi, néna in nafèr, i èm lo boi toultan. Kisa ? Sé do fé. Ah, do fé, i èm lo boi. Do fé, i èm lo boi. Ah, dakor. Voilà. É kaz, ou fé dan pilon oubien dan miksèr ? Pilon. Ah, toujour ? Toujour pilon. Toujour pilon. Ma toujour apri pil tout mon zépis o pilon. Di amoin, akoz ou fé pi manzé dimansh soir, ou ? Sé pa moin la fot, sé li. Sé li. Manzé dimansh soir. Non, mé fo manzé, moin, lo midi ou moin lo soir. Alor, i fo pi manzé dimansh soir. Parske nou la anvi manzé, nou la anvi manzé. Sa fé sivé kanar dimansh soir. Ah oui. Li lavé lanvi manz sivé kanar. É dimansh soir. Oui. É ma la fé. Ah. Bon. É dimansh midi, kuizine, samdi soir, kuizine. Tou lé zour, kuizine. Non, si lo soir, lo samdi soir, lo samdi nou fé kui, i rès pou lo samdi soir, i manz sa mèm mèm. Lo dimansh aprémidi, i rès in ti pé, i manz sa mèm mèm. Mé apré, lo soir, oblizé, lo dimansh soir, oblizé fé kui. Ah. Bin oui. Eh bin, di don, si in kanar la dan frizidèr, hein, asézone ali, hein. Erèzman, lo kanar té kour pa. Ah. Bin. Alé, bin, di don, bin. Eh, pilon lé bon, hein ? Ouais. Lo gou lé diféran kan ou fé dan pilon avèk dan miksèr ? Mi trouv, oui. Mi trouv ke lo gou lé diféran de dan miksèr. Ah bon ? Oui. Miksèr, li rès gro épi, voilà. É la, li vien voilà, voilà. Ah bah, gout, oui, oui, mé sa va. Jean-Claude nou dirij anou vèr laba. Sa va laba ? Ba oui. Poulé fimé, fine bien fimé. Oui. Ah, fine bien fimé, fine bien fré. É la, sa pil sa in pé osi, bien, ou ? Ah non, mi tir zis lé bann brin konmsa. Ouais. Lé bann gran, gran tij konmsa, mi anlèv. Ouais. Parske na moun i èm pa sa. Ouais, ouais. É moin osi, mi èm pa li. Ouais. Alor. Épi kan ou manz sa pa trié, ouais, pou tir lé bann fèy pou manzé, ouais, lé déza dedan é pa bezoin trié. Donk, lontan, té di krap lo bouké la dan marmit. Oui. Apré, kan la prèsk kui, mi kroi bien, zot i tir. Zot i anlèv. Zot i anlèv. Ah, ou anlèv avan. Ah, bin, moin osi, ah, moin osi, mi anlèv avan. Bon, mi fé konmsa, de manièr lé pli sinp. Voilà. Lé bon la, lé fini la, lé prèsk, ah, oui, bien, bon, la miz in pé tro, non ? La miz in pé. Catherine. É la, ou fé konm kréol lontan, donk sa, sé pou mèt tout. Oui. Hein, ou komans par lé zoignon. Voilà. Fé revnir in ti pé. O dépar, ou fé konmsi ou fé in kari kréol. Bin, pou moin, tout kari lé parèy. Mèm zépis, lo mèm rousiman. I shanj pa gran shoz dan la kuizine, koi. Ouais, é apré, lo ti jak, ou razout an dernié. Voilà, an dernié. É ou kuizine tou lé zour ? Oui. Tou lé zour ou kuizine ? Oui, oui. Ouais. Mèm kan mi invit demoun shé moin, oubien mi néna in kominion, in konfirmasion, tousa, défoi, mi délèg in ti pé dé troi pou lézot. Ouais. Mé défoi, sé moin mèm i fé kui lo manzé. Sa ou fé lo mié, koman i di, koi, ou... Sivé kanar. Sivé kanar, ou koné ousa sa dimansh soir. Kan tout lo moun sa dormi dimansh soir, ou sa fé sivé kanar. Bin, ouais, bin, sé sak mésyé la di, hein. Ouais. La di amoin koman li yèm mon sivé kanar, mi koné pa poukosa. Ouais. Mé bon, la di, moin, li rès in kou, sivé kanar. Ah bon, li la di aou sa, alor ? Ouais, ouais, sé pa sa. Ah. Demann ali konsèy, demann lo pié, la. Ah bon ? Dakor. Ah. Poukoi demann la... La di, demann pa la min, bin, demann lo pié. Demann lo pié, alor. Bin oui. Bin, bon, tardra pa. É la, ou la mèt tout lay é tout sa, hein. Voilà, la, ou mèt lay, lay, zinzanm, hein. La, voilà. É lo tou, sé lo bon dozaz, hein. Oui. Mé koman ou fé pou konèt lo bon dozaz ? Moin, mi fé o pif. O pif ? Oui. Ouais. Mi rogard la kantité trik moin néna. Par égzanp, konm la, ma rogard la kantité lo jak. Bin, an fonksion de sa, mi koné kèl kantité zépis fo mi mèt. Voilà. Voilà. É la ou lès bien roz, é apré, ou va razout. Hein, sé sa, i di rousir, hein ? Voilà. É apré, ou razout lo tin, lo tomat apré, hein ? Voilà. É lo tin osi, ou razout an dernié, alor ? Lo tin, mi razout an dernié avèk lo tomat. Parske omoin, parske lo tin, sa brilé. Ah, si lé brilé, voilà. Bon. É néna, lo tin brilé néna in gou bizar. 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 Voilà. Pardon, sé lé tomat ? Razout lé tomat, hein ? Pas lé tomat, sa, alor ? Non, la pas. Parske la, té oblizé fé in ti pé vit par rapor lo poulé la fine bien fri. I fo mèt tout suit lé zépis. La tomat i ariv alor, Jérôme, ou ramèn la tomat. Ouais. Voilà. Hop, pa lo lay. É toultan ou fé lo komi konmsa ? Ah oui, tazantan, oui, donn la min. Donn la min, donn la min, voilà. Demann banna lo tin, safran osi pou moin. É la, lo tin lé dedan, hein. Oui. La pa vi ali, mé li tonm dedan. Voilà. Ah, ben, la, nou voi ali laba, lo pli loin, la. In ti pé safran mintnan, sa va, tu sais. Voilà, la, mi fé fonn in pé tomat. Ouais. É banna va amèn lo safran in instan. Voilà. Ben, apré, sera bon. Kan lo tomat fine fonn, nou va mèt lo ti jak. Apré, lès kui apré, hein. Voilà. Ou rajout dolo dedan, oh ? Moin, non. Non, si mi voi vréman lo jak i kui pa, mi va rajout zis in ti grin, zis pou ashèv fé kui a la vapèr. Hein, hein. Mé sinon, sa pou dir konm dé, troi, i mèt in bol dolo dedan, non. Non, non. É di pa domoun, mé ou koné ti jak la, ou la bat sa a la min, hein ? Ah oui. Hein ? Ah oui. Voilà, hein, konbien de zour ? Hein ? In zourné. Dopi ou té koné té isi, ou la bat lo jak la min. Voilà, de lindi. Dopi lindi, hein ? Konmsa, omoin, té sir, lavé té la. Alé, bon, voilà. É lo ti jak i kui lo moin rapidman posib, la, sé lé jak kan li fine pas in ti pé laz, hein. Voilà. Mé kan li lé tann, li kui vit, li, non ? Voilà. Hein ? Voilà. Voilà. Ok. Sa, moin, si mi gard pa, oh. Mé i fo mi rogard mon marmit, hein. Si mi gard pa mon marmit, va brilé. Mé si marmit lé pli inportan, non ? Ah non, moin, kan mi kuizine, mi préfèr gard la marmit ke rogard lézot. Bon, dakor, dakor, alor, nou konpran. Sa pran pa in pé lo tan, hein. Ah oui. Mé voilà. Mé i vo myé pran in ti pé lo tan, mé la fine arivé. Ah oui. Bin. Bon, mi èspèr pou zot, zot néna, hein, parske la, non, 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 ankor sa pran pa, bin. La, sa i mank pa sa, i kroi pa, hein. Voilà, nou va romèt lo safran, mi tourn in ti pé. Voilà. La, mi voi pa bien la koulèr, par kont. Fo mèt linèt pou voir la koulèr, sinon i mank in pé la limièr. Bin. Sa, ma rajout in pé la limièr, hein. Ah, la, lo jak i ariv la, lo jak. Julie, vien voir, la, jak lé arivé. Jak lé arivé, oui, Jak lé arivé. Non, mé lo ti jak, pa lo gran, hein. Atann. Voilà. Bèl koulèr, hein. Bèl koulèr. Bèl koulèr, ouais. Sa la lèr super bon. In ti pé par ti pé. Ouais. Omoin i pran la koulèr. Konmsa, non, mé konmsa, i mélanz bien lo ti jak avèk la viann. Ouais. Na lèr d'èt super bon, koi. Ouais, ouais. É la, o fur é a mezir, i rajout, i rajout, i rajout in ti pé pou rajouté, hein. Na bonpé ti jak kan mèm, hein. Ouais. Bon, la di amoin, amèn. Moin la amené. La di amèn, la di amèn. Ah, mé sa, sé pa in priyèr, sa. Amèn. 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 Anfin, oh, ou kas pa. Non. Oh. Non, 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 hein. Julia, sa, ou koné sa ? Koman ? Amèn. Bien sûr. La bénédiction, avant toute chose. Amèn, sé in remèrsiman ke tu fais. Ben voilà, hein, bien sûr, comme dans toutes les religions. Bon, Jean, mèrsi. Mèrsi. Sé pa fo, li lé zis a koté. Mèrsi. Ah, ben, ankor la. Ah oui, non, ankor, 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 ankor. Amèn, amèn, vé dir mèrsi, parèy. Hein. Amèn, je vous les amène. Amèn, je vous les amène. Tout blan, é bès lo fé ? Oui, bès in ti pé lo fé, konmsa omoin i kui pa vit. Fo bès lo fé, ti. Bin, ou tourn lo bouton, apré i bès lo fé. Atann, atann, atann. La, la, fonsé, ou la ? La. Voilà. Bon. Bien sûr, je connais bien ce feu-là. Ah oui, oui, oui. D'accord, bon, fo pa lo fé. Atann, atann. Sé bon. Donn-moi sa. É la, kan lo problèm, sé kan ou la fine rajout lo ti jak, pou tourné, i fo avoir la fors dan lo poigné. Ah, sé pou sa ke la, ou apèl mésyé out mari. Ah non, li gingn pa tourn sa, li. Li sa, Jérôme, hein, hein. Non, mé shakinn tourn son zafèr. Shakinn son zafèr. Ah oui, shakinn tourn son marmit. Bon, ok. In ti pé safran ankor, s'il te plaît. In ti pé safran, parske i mank in ti pé de koulèr. Ouais, i mank in pé de koulèr. Mé rogard. Julie, ou la vi konmkoi koman i ariv a fé in ti jak fimé vitman, hein ? Tout à fait, tout à fait. Et rajoute un peu de safran aussi, voilà, ce qui permet de donner une couleur, quoi. Mais vas-y, vas-y. É pi sa fé bien la, la. San piman. Ah, sa sé in ti kari légim san piman, alor. Hein ? Hein ? Lé bon. Non, moin, lé bon. La, ou fé in ti kari légim san piman ? San piman. San piman. Hein ? Vit fé konmsa, hein ? Tanzantan, sé koi, li, in pé, hein ? Ouais. Bon, talèr, sa ke la fé avèk lo piman, la, ma bien mont demoun koman i fé, hein ? Lé bon, lé bon. Ma mont demoun koman i fé, Toto avèk toi, mont demoun koman i fé, hein ? Lé bon, lé bon, lé bon. Dopi kan ou lé kuizinié, ou tourn solman, non ? Mi gingn fé osi, moin, mé solman, la, lès la plas. Voilà, lès la plas, bon niméro 10, la. Bon niméro 10, la. Mé lo vèr koi ? Kosa ou la razout dedan la ? Li la oubli donn amoin kat zépis, mi razout. Ou razout in pé kat zépis dedan, voilà, konmsa, alor, hein ? Pou gingn in ti gou. Ah bon ? Hein, dakor. Koman i lé, koman i lé ? La, konm i rogard. É la, sa va, trankil, bin. Ah, ou lé véyé, ou lé louké ? Moin, mi rogard in ti pé koman i fé kui sa. Ouais, ti jak avèk poulé fimé dedan. Toultan mi manz, bin, bin, toultan ou manz, mé sé pa ou ki fé kui. Sa, pa moin ki fé kui. Mi yèm gout désèl, moin. Ah, ou yèm gout désèl ? Bin. Hein, lé bon, la. Ah, ou yèm gout désèl ? Hein. Ma bezoin gouté, hein. La bezoin gouté, hein. Bin, la bezoin gouté, la, hein. Ah, sé la limièr, vien, rant dan la limièr. La di, li vé gout, li yèm gouté. Ouais, bin, bin. Bon, aou lo goutèr, gout. Goutèr, ouais. Atansion, lé sho, hein. Ouais, pa grav, sa. Sa la mèm, sa la mèm, sa, hein. In ti gin. I mank in ti gin désèl ? In ti gin désèl, ouais. Ah, i mank in ti gin désèl. É la, mi la gout ali. Ouais. Ou la pa konfians, ouais ? Ah, moin, mi rogard touzour mon kari, moin. Ou rogard touzour lo kari, oui. Hein ? É la, mi sa razout in ti pé dolo parske... Ou la rézon, hein. Malé, ou la rézon, hein. Ou la vi, li razout, li. Ouais. Hein ? Mi razout in ti pé de sèl é mi sa razout in ti grin dolo mèm, parske lo jak pankor bien kui. Sété in jak in ti pé pasé. Voilà. Pasé, pasé. Ou koné lo ti jak la, malèr, hein ? Hein, kan li lé tann la, li kui vit. Mé dèk li komans gingn in ti pé gongon, konm i di la, hein, bin, li pran in ti pé plis de tan pou kui. Ah. Sé pou sa ke kan ou pran in ti jak la, fo bien vérifié ke li pa fine dépas la sézon. Ah, ok, ok, ok. Sa dépas la sézon, pa bon. Sa dépas la sézon, pa bon. Pa bon. Li vien mir, apré, i pé fé kari avèk. I pé fé kari avèk. Hein ? Sé pou sa i apèl ali ti jak. Voilà. Sinon, i apèl ali Jak Mir. Oh la la, Jak Mir. Hein, Jak Mir. Voilà, lé bon, alor. An parlan de Jak Mir, mi di mèrsi mon parin parske se matin, la donn amoin morso Jak Mir. Ah bon ? Eh oui. I manz pi Jak Mir konm la, hein ? Ah, moin, mi manz. Ou manz, ou ? Ah oui. Hein. Lé trè bon, par kont. Lé bon, ah oui. Dakor, dakor. Mèm si pou demoun diabétik, lé pa bon, mé mi manz. Ouais, pou diabèt, pa bon. Moin, mi manz pa ti jak, moin, mi boir ti jak. Ti jak, ouais, mi koné, néna laba, ma fine dan linstan. Ah, sa. Hein ? Mami Charlette, momon la fé in, ah, fo gout in ti ji de jak talèr, lé bon ? Ah, lé bon, ok, korèk. Ok. Alé, sa i lé. Bon. Lé bon, la. La, ou razout in ti pé dolo, pi ou lès ali kui, hein ? Fini, Jean-Claude, ah, ou sort télé. Donk, avèk malèr laba, ou tann razout. Ah oui, ma la razouté, mé sa pa atann, va brilé. Ah oui, va brilé. La, ou kouv ali, hein ? Voilà. É donk la, isi, i kouv koi ? Kouvèrtir marmit oubien boushon marmit ? Té, mi koné pa moin. Kouvèrtir, mi diré. Ah bon, bin, lé bon, la, si ou di kouvèrtir. Kouvèrtir, sé... Non, parske dan le sid, i di boushon marmit. Bin, moin, mi di kouvèrtir, hein. Kouvèrtir. Apré, hein. Voilà. É la, ou lès de fé trè, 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 trè ba. Trè, trè ba, hein. Voilà. Lé bon, alor. Bon, alé, ropoz aou in pé, ou la bien mérité. Pankor fini, la rougay mang. La rougay mang ? Ouais. Lé bon, alor. Mé ou sekou mèm, dopi talèr, i sekou, i sekou, hein. Non, mé sa la san piman, sa la. Hein ? Sa la san piman. Sa sé san piman, sa, mi koné. Sé bon, pran lo fon. Pran lo fon. É Toto, li, ouais, i gard kuiyèr laba. Toto, mélanz pa kuiyèr, hein ? Parske kuiyèr piman, kuiyèr san piman, pa bon, hein ? Eh, kok avèk kabri, pa parèy. Eh, kok avèk kabri, pa parèy. Ouais. É bon, alor, ok. Alor, Julie, sé ou ki kuizine ? Bien sir, moin i kuizine aswar la. Ah, ou ki kuizine ? Mi lé bien akonpagné la, mi na mon dé kuisto a koté moin, lé bon, mi kuizine bien. Oui. Je peux ? Non, la, atann, atann, i fo dolo i évapor. Ah, i fo dolo i évapor. Bin. Ah, parske kan in ti pé dolo dedan, lé pa bon. Non. Atann. Apré tablié. Apré tablié. Apré tablié ? Sé pa. Mé la, Julie kuizine, je reste loin. Atann. Hein ? Hein ? Mèt dessous, si tu veux. Mèt dessous. Non, mé pa bezoin. Ah, mi va lès azot tourné. Pa bezoin. Ah, moin, non, moin, i tourn. Toto, va ésplik amoin koman tu fais. Lé bon, lé bon, voilà. Eh, c'est bon, Toto, je peux, là ? Toto, i pé. Eh, non, non, i pé pa, i pé pa. Toto, i pé pa. La, ti donn la kuizine, la fanm la poin droit, la. Sa malbar, sa, ou kroi ou ? Hein, sa malbar, sa, non ? Mais pourtant, j'ai bien fait mon carême, hein, ça va, hein ? Oh, oh, c'est bon, là, hein ? Suis les talons, suis les talons. Alors, hein ? Sa vien, moun i vien kuiziné konmsa, oh. Non, mais c'est quoi là ? Ça m'a discriminé là, c'est quoi le problème là ? Oh, franchement, on est dans une société libérale. Les femmes ont autant de droits que les hommes, donc je viens là, la parité, je viens là, je vais mettre de l'huile dans la marmite. Point barre. Bon. Allez, c'est bon. Hein ? Julie. Ah, tu vois, j'ai pas peur de la fumée, même pas peur. Julie, out ti sui la, i va pa avèk lo fé, hein ? C'est clair. Explique-moi. Eh, Toto, sa anvoy an foutan de sèl. Non, la demandé si ou... Oui, mi anvoy de sèl, bien sûr. Non, foutan. D'accord, je vais faire comme tu fais quand tu envoies le sel. Non, pa moin, mé Toto, li fé sa. An foutan. Konmsa, ou fé koman ? Apré, koman ? Oui, ben, apré, ou zèt dedan. Mi zèt dedan. De loin. Oh, in pé sèl, la, moin. In pé sèl, in pé sèl. Eh, sa, sé bien, voilà, pou di zot dé la, oui. Ah. Bon, de l'huile, de sel. De l'huile, de top, hein. Toto, apré, kosa néna ankor dedan la ? Sa tro salé, la, atansion. Ah oui. Toto la di osi lé tro salé, sé out fot, hein, pa lé mienn, hein. Oh. Non, mé tu... Bann zoignon. Alé, la, alé, la, zoignon, zoignon, zoignon. Zoignon, zoignon, zoignon. Kosa ou fé avèk marmay konmsa, ou ? Sé in fason port marmay. Madam, va voir. Mèt tout dedan. Tout dedan. Non, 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 non. Lay, zinzanm, piman. Oui, sé sa, hein ? Sa va tout. Lay, zinzanm, piman. Hein ? Lay, zinzanm, piman. Lo tin mintnan. Il y a une bonne odeur qui se dégage. C'est les épices, hein. Ça te réveille. Ou la vi, sé in fason, hein, ou lès pa ke lé zoignon i fine kui, ou larg lé zépis tout de suite an mèm tan. Ben, moi, personnellement, mi atann i kui in pé. Mé fo pa atann. La technique, fo pa atann, parske sinon, apré, pou lo gou, du safran. Lo safran dedan, hein, lo kurkuma dedan, hein. Tout de suite apré. Ah, sé tout. Sa, sé la baz de la sos, hein. Tout la an zone. Tout la an zone. Tout an zone. La, tout de suite, tomat, hein. Allez, super. Non, par kont, pou sak marmit la, sé in pé dir pou moin, hein. Alé, dékouv ali, ouais, épi lès kui. Voilà. Ok. La fimé la pa kui. Mé non, moin pa fé la kuizine, ma tourn in pé marmit, sé tou. Mèt zépis tout dedan. Mé ma la partisipé. Oui. Du poisson, de la légine. Oui. Donk, ou la fé. J'ai participé. Mé té pa prévu au programme. Non, ben, moin, mi ariv konmsa, alé, je participe un peu de temps en temps, voilà, et puis, moin, mi préfèr plis kan sé lézot ki kuizine, parske mi èm bien gouté la kuizine dé zot. Mais là, comme on m'a proposé gentiment, ben, je n'ai pas pu refuser. Ah, d'accord. Jamais. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Voilà. Ou i may in ti pé. Mi may zamé, moin. Mi propoz. May, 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 bon. Je ne comprends pas. Pa grav, pa grav. Sa, fé in ti koukou a Calix. Coucou Calix. Sa lèksprésyon Calix. Ah oui, mayé osi, ouais. Moin, mi may partou. Ah, mi may pa, moin. Ah, si. Non, non, non. Bien, bien. Dan mon trin, la poin mayaz. D'accord. Ah, ou atann kui. Comment ? Ou atann kui. Non, j'ai bien mangé, donc ça va. Non, mé ou atann ke ou fé la kuison an instan. Ah oui, bien sûr, oui, pour pouvoir continuer. Alors là, Toto, il a découvert la marmite, du coup. Et nous voit que les tomates, ils commencent vraiment à bien fondre, hein, à bien cuire, ce qui va former vraiment cette sauce. Bien cuit, bien diminué pour que ça puisse former une belle sauce onctueuse. Et ensuite, pour pouvoir mettre le poisson, et du coup, ça va faire une sauce onctueuse, on va dire, avec le petit cari de poisson. Oui, on va dire ça comme ça. Oui, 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 bien sûr. Voilà un petit cari de poisson, la base est simple. Zis avèk de sèl la. Rajout ladan. Donk, ou gingn mang la, ou la mèt zoignon. Oui. Sa va èt de sèl. Ben, si ou gout, aïe, néna ankor in ti pé èg. In ti pé èg. É moin, ma granmèr té rajout touzour de sèl pou tir in pé lo gou èg. Voilà. Pa bokou, zis in ti pé. In ti pé, hein. Voilà. Voilà. É apré, touy. É la ou touy. Julie, vien voir koman i touy. La, Julie, i touy, li. Julie, ou la vi koman i touy ? Ben, i touy à la main, tout à fait. C'est une bonne façon de faire, hein, dans toutes les cuisines, de toute façon. La min, sé tous les ustensiles, konm i di. Voilà, voilà. Hein ? Mé i mank piman dan son touyaz. Ah, ben la. Non, non, la, pankor fé lo rougay, la. Non. Ou la pankor tir dolo osi, non, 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 pankor tir dolo, voilà. Voilà, d'abor, donk, ou mèt lé zoignon avan konmsa, alor, mélanz, alor, ok. Lé zoignon avèk de sèl solman pou linstan, hein. Lé zoignon é du sèl, é apré, ou pèrs ali bien. Voilà. Dakor, ok. Voilà, hein, la, tout i mélanz bien. Apré, talèr, ma mèt lé piman. Hein, hein, ouais, ouais, ouais. Voilà. Ou koné ke sa, sé in zoli mo, sa. Talèr. Talèr. Talèr, sé in zoli mo, sa, hein. Talèr. Sé lo pli zoli mo ke mi koné dan la lang kréol, talèr. Talèr. Ouais. Hein ? Talèr osi. Ah ouais. Parske in moun, kan li anmèrd aou la, hein, i di, ok, alé fé sa pou moin, ma di talèr. Ah ben, koman, na pa lo tan. Ah oui, apré, ah, talèr, talèr, sé demin. Talèr troupi. Talèr, ah, demin. Eh, amoin, koman ma di amoin talèr la, i vien pi, hein ? I vien pi. Ah non, i vien pi. Eh, non, mé sé lo méyèr. Ah. Julie, sa sé in bon mo, talèr. Ma zamé itilizé se mo-la, moin, par kont. Ah bon, non, mi itiliz pa sa, non, mi koné pa sa. Talèr la, oui, mé tou lé zour, ou va itiliz ali. Sé vré ? Oui, parske moin, talèr la, oui, sa, sé mo sekour, sa. Sé vré ? Tout zafèr, sa. Dakor, ben, nèspa, hein ? Sof koi, kan avan ou té pti la, momon, papa té di anou konmsa, alé azot, talèr kan zot va rant la, zot va gingn bèrman zot. Ben, kan nou rant, nou gingn mèm nout bèrman. Ah bon, ouais, ouais, ouais. É kan momon té di aou konmsa, vien fé sa, ou di talèr ma fé. Apré, zamé ou fé. Poukoi ou kri for konmsa ? Non, parske apré, sinon, ou antann pa moin. Si, mi antann aou trè bien. Non, parske lo mikro i tourn vèr ou. Ah bon ? Sé pou sa ou kri for ? Voilà. Ben, ou vé mi tourn lo mikro vèr ou ? Mé non, mé tourn tout karéman. Hein ? Voilà. Mintnan, mi pa bezoin kri for, piske lo mikro i tourn vèr moin konmsa. Donk, mi ésplik kosa i vé dir lo mo talèr, hein, T A L E R. Expression créole, bien entendu, qui veut dire que dans un moment, dans un instant, plus tard, ou peut-être jamais, puisque talèr, la, i vé dir ke ma revnir pétèt, ma revnir si moin la anvi, si moin la pa anvi, mi revien pa, hein, parske lo mo talèr la, hein, eh ben, aparaman, li fé référans a lèr, parske talèr, i vé dir ke pétèt lèr sera in ti pé pli tar ke lèr, hein, donk pli tar ke lèr, i vé dir ke si lé pa zordi, lé pa tout de suite, sera in ti pé pli tar, sera talèr. É talèr la, konm mi dizé aou talèr, sé lo mo ki sov, hein, sé lo sekour, hein, kan in moun i di aou konmsa, èske ou pé fé sa pou li ? Ou di non, mi gingn pa la tout de suite, talèr ma fé, hein, é ben talèr apré la, hein, sé in ot zour, hein, donk talèr, é ben, na rotrouvé, hein, é kan in moun i di aou konmsa, ou apèl ali, i di oui, talèr ma apèl aou, ou apèl pa li ditou, parske talèr, sé pétèt zordi, pétèt la tout de suite, pétèt talèr demin, pétèt apré-demin, pétèt dan 10 an, pétèt dan 20 an, pétèt dan 30 an. Talèr é, konm on diré, intanporèl. Ouais. Talèr pé èt zordi, pé èt demin, pé èt apré-demin. Talèr. Zot i koné talèr ? Sé lo méyèr mo ke mi koné dan la lang kréol. Talèr. Bon, na rotrouv talèr. Bon. Sé volsiou, sé volsiou, hein. É voilà. Tourné, tourné, tourné. Ah, dakor, moin i tourn alor. Parske sa i kraz sa, hein ? Ouais, ouais, fo fé atansion. Mé la, ou vien boir dedan, boir dedan, boir dedan. Boir dedan. Boir dedan. Li la di sa zoliman. Li la di sa zoliman, hein ? Ouais. É ou voi koman lo safran i romont la. Ah oui. Hein ? Lé zoli koulèr. Ouais, ouais, ouais. Ça donne une belle coloration. On a l'impression que c'est vraiment un plat malbar. Oui, ah oui, trop joli. La couleur. Ah, c'est magnifique. Magnifique, hein ? Je vois. Ah, bon, tu vois, là, en train de cuire. Forcément, c'est pour ça qu'on a un peu safran dedans. Ah oui. Ah. Drès. Ben, mi gingn pa drès marmit, drès pou moin. La, i fo drès lo marmit. Alé, lot chifon. Zoué maloya. Zoué maloya. Alé, alé, Toto, zoué maloya mintnan, hein. Sa kui. Voilà. É la, ou lès kui, Toto. Sa i kui vit, sa, hein ? Ah oui. In instan. Julie, in instan, sa i kui, sa, hein ? Ouais. Ouais. Ou lé dèrièr la limièr, donk ou voi in ti pé an fon. Mé sé pa grav. Non, sé pa grav. Absoliman pa, non. Ah, voilà. Eh, bien jaune, hein ? Si nou va bien la, nou sera pa tro an rotar pou manzé. Non, sa va, pans nou lé dan lo tan. Ouais, nou sera dan lo tan, hein. Lé dan lo tan. Ben, lé bon, mi lès kui alor, hein. Nou lès. Non, sa lé prèsk kui. Prèsk kui, la ? Prèsk kui, ouais. Lé prèsk kui. Ah, Toto lé prèsk kui. Ouais. Mi voi zoignon vèr, tout lé pré la, hein. Pèrsi, zoignon vèr. Ah, kotomili. Kotomili. Kotomili, parske dan lo poison, i mèt pa pèrsi, i mèt kotomili, hein. Ah, sa i dépan d'moun, la, d'moun i mèt pèrsi osi. Dépan, shakinn i fé ke son manièr. Nou, amoin, pou moin, in kari tipik, fo touzour èt tipik. Donk, kotomili, sé in parfin for, é i donn lo gou for. Donk, sa va avèk piman, tousala. Donk, Moin, mi pa ankor mélé. É zoignon vèr, sé touzour pou dékoré, ke sa sivé, la, pa de kari. In ti pé zoignon vèr dsi. Ouais, néna kèlkin laba, li èm kotomili. Oui. Ou èm kotomili ? Mi ador sa. Ouais, ouais, ah, Andina, mi vi ke pou sa. Ou èm kotomili ? Oui, parce que ça, j'aime bien. Ah, moin, mi èm bien le safran, mi èm bien le kotomili. Il y a beaucoup de saveurs, en fait. Beaucoup de saveurs, kotomili, hein. Ah oui, é le piman osi, bien sir. Kèl i èm kotomili ? Ah, moin, mi di kotomili, moin, ma touzour di konmsa, mi trouv le pli zoli. Eh, di kotomili, mèt dan masalé. Oui. É koriann, i mèt dsi poison. Ah, mèt lé dé dan zafèr. Mé mi mèt lé dé dan le mèm kari, moin. Voilà. É ou kari poison, anfin, ou moitié kari poison. Oui, bien sûr, on a fait ça en communauté. Moitié. É koi, moun i fé moitié kari poison ? Nous avons formé l'union des cuisiniers ce soir. Non, non, é parl pa sa, l'union. Mèm politik i fé sa, l'union, la. Ah ben, voilà, pa les élections. Votez pour moi. Et du coup, voilà, notre union a bien travaillé puisque notre cari est fin prêt et nous allons rajouter le kotomili, Krishna, et l'élément surprise ke zot i va dékouvèr dan in instan. Poukoi ou di, ma di l'élément surprise ? Oui, zoignon vèr, alé, sa va la. Alé, sa va la, bien, bien. Bah. Hein ? Non, ou mèm. Hein. Eh, la, in ti instan ankor ? In ti instan, alor. Ti instan, bon. Bon, ben, nou atann in ti instan, alor. Nou apèl Malèr, la, Malèr, sa gout le ti jak, ah, le ti jak, banna i vien fé la. Mé la, banna i razout kotomili avèk zoignon vèr, la, la. Ben, hein, gard Toto koman li atann la. Hein ? Toto, di anou, hein, sé a kèl moman vréman prési, parske a la minit pré la, hein, parske nou voi dopi talèr li atann la, hein, pou mèt kotomili avèk zoignon vèr dedan. Théoriquement, lé pré. Théoriquement, lé pré. 15 minit, lé bon. L'union, allez. Nous sommes, tout le monde est prêt à voter ? Non, 15 minit, lé bon. On peut voter ? Je vote, je vote pas. Fini, fini gingn 15. Ou la 15, ou la fini gingn 15 minit kuison, la ? Ouais. Ah, fo arété, ouais. Mé sé apré, hein. Ah, ou pé pa mèt dedan. Alor, lé bon la, alor, la fine ariv lèr. La fine ariv lèr. Voilà. Di zoignon vèr, sa mèt pa yal. Alé, di Krishna, di ali. Di-le, di-le. Non, Toto di konmsa, kan i mèt vèrdir dedan, fé in ti pé la prièr. Ah, lé zoli, hein. Mé, ah, osi Krishna. Andina, Andina. Madame Krishna, Madame Krishna. Voilà, voilà. Alé, Andina, mèt in pé, machin. Non, di Madame Krishna. Oui, mé sé pa grav, pa grav. Parèy. Ben, ouais, parèy. Voilà. La, sé kotomili, hein. Voilà. Sak mi ador, Andina, mèm. On va bien aromatiser. É la, sé in poison fine zèrb, la, non ? Ah oui. Poison fine zèrb, hein. Lé bon, lé zoli, hein. I san bon. Mèrsi. Ah, Andina, i san bon. Ah, lé super bon. Ah, parske ou lé goutèr. Julie, néna goutèr se soir. Ah, ben oui. Malèr, malèr goutèr. Eh ben, sa nou manz. Son kari, la lèr tro bon, koi. Ékout sa, ékout sa, malèr, nou la fé pou dir. Oui, dis-moi tout, Valère. Sa nou manz in nonm batu. Tu manges. Pourquoi tu es un homme ? Ti Jak. Ah, oui, en effet, Jacques est battu. Le Jacques est battu ? Jacques est battu. Est battu. Est battu. Jacques est battu. Le pauvre. Oui. Le pauvre. Dans cette société, mais Jacques est pas tout seul dans cette vie-là, hein. Il y a le petit, oui, oui, parce que Jacques, là, hein, néna André, Mathieu, Marc, Luc, Jean, enfin, tout le monde est battu. Parce que les hommes, oui, on en parle beaucoup des femmes battues. Hein. Mais qui parle des hommes battus ? Mais c'est vrai que le sujet de femmes battues, c'est un sujet qui est très sensible et il faut continuer quand même à en parler. Non, mais les hommes battus, on en parle. Les hommes, oui, ça existe, hein. Ça existe, et d'ailleurs, il faut en parler. Bah, déjà, on a commencé par Ti Jak ici. Mais il y a beaucoup plus de femmes quand même qui vivent cette situation qui est déplorable. Oui, oui, oui. Ah oui, hein. Mais non, c'est d'un point de vue général aussi, mi pans quand même, puisque l'homme et la femme ne sont pas faits pour vivre comme ça, quoi. Ah ouais. La femme battue va se plaindre, l'homme battu se plaint pas forcément, pas forcément, justement, une femme, elle garde pour elle les choses, quoi. La honte. La honte. Jamais. Oui, ça dépend, quoi. Oui, bien sûr. Mais la femme aussi, des fois, elle garde pour elle, malheureusement. C'est ça aussi. Ouais, ouais, ouais. Et l'homme battu, là, il gardera ça au fond de lui, il dira pas, hein, et puis après, ben, il va continuer à vivre sa vie comme ça, quoi. Ouais, hein ? Caché, caché. Caché, hein ? Ouais. Et qui parle du malheur des hommes ? Personne. Aujourd'hui, il y a pas une loi pour défendre un petit peu les hommes. Il y a plus de lois pour les femmes. Mais je pense que il peut y avoir aussi des associations aussi qui viennent en aide aussi à ces hommes-là. Et mi pans qu'il faut en parler. Il faut pas rester dans son coin, hein. C'est général. Mi pans ke mèm lé zom é lé fanm ki viv sèt sitiasion-la, zot i pé rankont azot a travèr dé asosiasion, dé group é an parlé, diskité, trouvé dé solision pou an sortir. Pétèt pa de bisounours, puisqu'il y a des associations, mi di pa ke tout lé fasil tout de suite, ou pé sort ladan, parske défoi, i di, oh, sé in dépandans osi. É sèt dépandans-la, èl lé trè difisil pou sortir dedan. Mé avèk du tan, avèk du travay, an diskitan é an se soutenan mutuellement, on arrive à faire quelque chose, bien sûr. En tout cas, ce soir, hein, c'est Ti Jacques le battu. Ne serait-ce que pour ce soir, on va bien manger. Le plaisir de tous les convives ce soir, hein. Voilà, et on remercie d'ailleurs, ben, ta chère cousine, hein, pour ce beau repas, quoi. Voilà, hein, cousine. Hein, ce soir, sé ou la fé Ti Jacques, alor ? Oui. Ah, ou la bat ali osi ? Oui. Hein ? Ben voilà, ça a l'air super. Sa nou manz in nom bati. Mé ma bezoin in goutèr. Moin té shèrsh in goutèr. Ah, sé moin, sé moin, sé moin. Le goutèr, la, la, la. Manifeste-toi. Ou koné pa kui, mé gouté, ou koné. Dé sèl, sinon, la gout, sé moin, sé bon. Mais un goûteux, faut aussi qu'il donne un bout de la viande, parce que là, tu lui donnes juste ce petit Jacques, faut qu'il goûte la viande. Allez, goûte un bout de la viande, là. Koman son poulé bon, ouais. Super bon. Ou la pankor gouté, gout avan la viann. Li la gout le Ti Jacques avan, apré li gout le poulé. Voilà. É rogard si lé dé lé bon, li la. Si lé dé lé bien asanblé, voilà, tout sa, lé bon. Lé dé konpatib. Super. Super, bravo. Super. Li pèrdra pa la min, alor. Tu as pas perdu la main. Mé avan la, hein, ou néna in afèr ou fé la, non ? Koi ? Ben, pou gay mômon la. Ben, mi sa fé. Sa fé la, la. Ben oui. Alé, bon, alé, bon, alé, bon, alé, sa fé gay mômon la. Ah, ben, super. Rogard in kou, rogard in kou sa, rogard in kou. Alon gard gay mômon la, hein. Mèt bien piman, hein. Mèt piman. Hein, mé bon, hein, ou koné morso Johnny Laporte la, ou ? Shanté par Ignace, hein ? Kèl morso sa ? Kari bishik. Hein ? Ah, ouais, ouais. Mèt piman ladan, hein ? Hein ? Koman té shant ankor sa, Julie, koné ? Momon, mi kit la Frans. Non, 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 non. Non, sé lékèl ? Ou koné pa morso la, ou ? Ignace, Mon kari bishik. Ah, coucou Ignace, hein, avec sa petite femme, coucou à zot deux, gros bisous. Ignace chante tellement bien de chanson que m'a pas envie du tout faire un massacre de cette belle chanson. Donc du coup, mi va lès Jean-Claude peut-être mettre un petit extrait ou autre, quoi. Voilà. Momon, fé amoin plézir, na 5 an moin lé lot koté. Domin mi ariv oté, prépar mon ti kari bishik. Momon, moin la ni èksprè dan la sézon bishik. Moin la anvoy momon daoté, momon prépar amoin sa. Na lontan mi rèv mon bishik, dedan mèt piman i pik. La mi sava manzé ziska mon vant lé rasazié. Momon, fé amoin plézir, gat pa mon ti kari. Apré ma rakont aou la vi mi amenn laba Pari. Momon, fé amoin plézir, na 5 an moin lé lot koté. Domin mi ariv oté, prépar mon ti kari bishik. Momon, moin la ni èksprè dan la sézon bishik. Moin la anvoy momon daoté, momon prépar amoin sa. Na lontan mi rèv mon bishik, dedan mèt piman i pik. La mi sava manzé ziska mon vant lé rasazié. Momon, fé amoin plézir, gat pa mon ti kari. Apré ma rakont aou la vi mi amenn laba Pari. Ben, moin, mi yèm rougay mang èk piman. Mé tu es pas la seule. Inkièt pa, hein. Mi va fé in ti pé pou sèt i manz pa piman a koté. Néna dé barkèt pou mèt dedan ? In barkèt pou koi ? Mèt san piman. Ah bon ? Voilà, in ti bol san piman é apré ma fé piman ladan. Hein ? Voilà. Ou di barkèt, ou di in ti bol ? Ti bol oubien barkèt ? Ah bon, dakor. Bon, la, sa lé rodé, alor. Bon, Julie. Oui. Hein ? Rougay mang la, hein ? Oui. Ou yèm koman ? Sèk oubien in ti pé likid, hein ? Mi yèm kan lé pa tro likid, mé in ti pé de, koman dir, in ti pé d'luil kan mèm avèk. De l'huile, mé. Voilà, un tout petit peu. Ouais. Et bien pimenté, quoi. Alors, entre nous, juste entre nous, est-ce que vous connaissez que, comment on peut ne rater un rougail mangue ? Comment est-ce qu'on peut rater un rougail de mangue ? Ouais. En mettant trop de vinaigre ? Non, non, non. Parce qu'en fait, le rougail mangue, faut presser ali pour enlever toute l'eau dedans. Oui, aussi. S'il reste un petit peu de l'eau dedans, c'est sûr que ça, c'est en eau, quoi. Voilà. Voilà, voilà. Faut vraiment bien le percer, faut vraiment que lé bien persé. É dan tan lontan, banna té pèrs dan in chiffon. Torchon. Torchon, voilà. C'est ça. Ou té mèt bien tranpé dan de lo d'sèl, voilà, é apré ou té pèrs ali dan le torchon. Voilà, hein. Une fois qu'il est bien sec. Donc, nous disons à toutes les gens qui veulent bien faire un rougail mangue, là, le secret, c'est ça. Le torchon. Enfin, torchon ou bien, et avoir bien, voilà, une bonne poigne, mais sinon, voilà. Kan li fé, li pèrs dan son min, li, hein. Ben oui, bien sûr. Fo lé sèk. Fo lé bien sèk, sé sa. Voilà, lé bien sèk. Sé sa, sé le sekré. É la, konm ou la fé la, sétadir ke ou la razout de sèl avèk zoignon dedan. Oui. Ou la lès ali fézandé in ti pé. Voilà. Fézandé. Ou koné fézandé ? Quel joli terme. Fézandé. Qu'est-ce que fézandé ? Sétadir ke, voilà, sa i kui in ti pé dedan, koi. Ah, d'accord. D'accord. En fait, dans l'assaisonnement, il est resté dans son assaisonnement. La fézandé in ti pé, hein. D'accord. Voilà. Ah, mi itiliz in mo pétèt ke pa de fransé i koné fézandé, kosa i vé dir. Moin, an tou ka, mi koné pa. Non, mé la, sa i kui in ti pé dedan. Voilà. Hein ? Voilà, pran le gou, le sèl, lé zoignon. Ah, moin, nou, kréol, nou di tranpé. Ou la lès tranpé. Voilà. Voilà. É ou di fézandé. Voilà. Ben. Macéré, macération, donc voilà, c'est ce que... Ouais. Mé Atoumane, hein, ah, ou la, sé le spésialis de rougay mang, shé Kanal Austral. Ah bon ? Mi koné pa, moin, ben. Ou koné sa ? Zordi, na kèlkin i fé sa. Mé la, sé, voilà, i fé, mé i fo shanj in pé la min. Ah, ben, bien sir, normal. Apré, nou va gard le gou. Voilà. Mé aou, kan ou près, ou anlèv le ji la, hein, ou pran pa torshon, ah non, moin, la min. Non, koi, avèk la min, li. La poignée. Hein, mont in kou la min la, la. Sa la min, sa, mé travay, hein. La min i près, ah, osi. Ah, osi, i fé présé ? Ah, non, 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 non. Eh, ah, koman ou près, ou ? Soi dan in morso de moustikèr, soi dan in torshon. Ah, a la min, non ? Non, a la min, mi gingn pa. Ah, mi gingn pa. Non. Lé bon, la. Mé mésyé out mari, pétèt i koné, a la min. Ah, ou près koman, ou ? Ah, moin, mi près dan in morso moustikèr. Ah, moustikèr osi, alor ? Ouais. Mé moustikèr, ou koné, ou sa pès bishik tanzantan. Ah, voilà. Sa, la moustikèr, mé sa, la moustikèr, koman i fé ? Ah, ben, li mèt dan in torshon, ben, li fé sa a lanshèn. Ah, mèm dan la min osi, non ? Ah, dan la min, li rès touzour. Mé Atoumane, li mèt dan la min, li. Mé sa, sé teknik pèrsonèl, voilà. Lé bon, la, OK, alor. Bon, nou va oir sa dan in ti linstan, hein. OK. Mé la, li masèr mèm, la, li masèr mèm, la, la. Ben oui, elle laisse reposer un petit peu, hein, et puis ça va, là, parce que tout est prêt. Tout est prêt dan in ti linstan. Tout est prêt, là, ouais. É apré, sa anlèv le ji dedan, hein. Ça enlève le jus, dan le rougay mang, hein. Voilà, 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 hein. Lé bon, le tos ? Ou fé in shifon oubien ? Sé bon, déza. Ah, ben voilà, ou la amenn in shifon, ou marsh avèk out zafèr, ou. Ah non, lavé déza, la amenn in shifon pou moin, la di amoin, ah, la amenn in shifon pou ou, hein. Voilà. Bon, pèrsone déza, parske... In torshon. Un torchon. Donc là, on met ça dans une passoire. Voilà. É la, apré, ou atrap, ou atash ali. Ou fé in ti boul avèk, é la, ou pèrs, ou pèrs, ou pèrs, ou repèrs. Ali na fors, amoin, ma poin. Ali na fors ? Ali na fors pou pèrsé, moin, mi gingn pa, moin, mé poigné fine vié. Fine vié, poigné ? Oui. Pèrsé mèt sèk. Pèrsé mèt sèk. Mé poigné fine vié, moin, mi gingn pa. De mèm oblizé a mèt la tèl dan mon min. Voilà. É ou koné, ouais, néna sèrtin pèrsone, sé Sint-Mari ke mi koné. Dayèr, mi sali. Zot i boir le ji mang. Ji mang. Le ji i pèrs la. Le ji i pèrs la ? Zot i boir sa. Son parin i boir sa. Son parin i boir sa. Ben oui, é pa rienk ali dayèr, hein. Mi koné dot osi. Ben, mi koné pa, mé mi voi zot i boir. Ah bon ? Mi trouv bizar in pé, mé bon. Non, konmsa. I ramas le ji la, i boir. Jean, mèt pa rien dedan ? Non, la di koman le ji mang pir la, lé bon pou, pa sa, le foi, la fé koman, ouais, apré la fé koman. Sa, lé pir, sa la fé koman, lé bizar, hein, mé bon. Bon, on fait un petit coucou alors. Coucou parin. Coucou parin. Voilà. Ti, ou pièz koi, ou ? Moi ? Rien. Ah, ou koi, pièz ou ? Ben, mi fé konm le shien, mi manz in pé zèrb. Ah bon ? Kèl zèrb ou manz ? Ben, zèrb de la natir, zèrb de la natir. Lakèl ? Alors, lakèl ? In ti pé brèd mouroum, tanzantan. D'accord. Voilà, ouais, voilà. Brèd mouroum, lé bon, sa, hein ? Mi lé pa tré fan. T'es pas très fan ? Non. C'est mon brèd, le meilleur brèd. Ben voilà. Bon, voilà, hein. Bon, moin, fé sa, moin, fé sa in ti pé. Voilà. Ben voilà. Voilà, hein, on va dire ça, ouais. É moin, konmsa, momon, i profit de, enfin, i okip de ma santé. Pièz amoin in ti pé. C'est très bien, il faut continuer comme ça. Voilà. Voilà. D'accord, bon. Sé konmsa, la pi rien, pi dolo ditou dedan. Ah, la, lé bien sèk, la. Lé bien sèk, la. La, sé mèt son luil, son piman, tout, la. Alé, bon, alor. OK, alor, oui. Vien atann sa in instan, alor, hein. OK. Sé Halloween, té. Sé Halloween, la. Hein ? Eh ben, prépar ali. Dépêche aou. Prépar aou pou Halloween. Non, mé ou égzazèr, hein ? Voilà, ou na dé korn. Eh, parèy, si ou voi amoin dan télé, moukat pa moin, s'il te plaît. É marène osi, s'il te plaît, s'il te plaît. Non, moukat pa. Non, non, mais le jour Halloween, tout est permis, hein. C'est Halloween, donc tout est permis, là. Ah oui, tout est permis. C'est pas grave, hein. Ah, la, ben, voilà, hein, Christelle, il paraît que le ridicule ne tue pas. Non, le ridicule tue pas. Voilà, voilà. Ou lé pa mor. Ben non, mé la, ankor vivan. Oui. Voilà. Hein ? Mé bon. Sa, moin, dan dé, troi tan, mi kroi bien ke dé, troi, i sa gard amoin dan télé, sa di, ben, sa lé fol, vréman, sa. La, sa zot kozé, la, sa zot kozé. Kom di mon granmèr, la mèr i bat, lès bat. Voilà, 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 voilà. Hein ? É ou la, voilà, manz tout la zourné, ou ? Hein ? É alor, kisa la anpèsh aou ? Hein ? Pèrsone. Ma fé min d'èv dèrièr ou laba. Fé min d'èv. Ouais. Hein, nou, nou, ou la donn bonpé d'mal, hein ? Ah oui. Hein. In zourné antié, parèy, bat mang, hein ? Ma bat lo mang, ma donn la min bat lo jak. Bat jak osi. Voilà, ou té in om bati. Ah oui, zordi oui. Zordi oui. Hein. Bon, alor. Alor, la, kosa ou mèt dedan la, hein ? La, ma mèt piman. Piman, déza, hein. Voilà. Zis piman, hein. É la, zoignon osi, lavé dopi talèr la, voilà. Dopi talèr la, oui. Zoignon, lo sèl, oui, lavé dopi talèr la, hein. Oui. Lo piman. La, mi tourn in pé lo piman avèk lo mang. Tout sa, oui. Nou la fé in ti pé, é apré, ma razout de luil. Razout de luil. Oui. Ah, i fo li in ti pé gra. Moin, mi yèm pa tro gra. Ou yèm pa tro gra, hein. Kan ou néna dé maladi bizar la, ouais, ou manz pa tro de sèl, manz pa tro de sik, pa tro gra, sesi, sela. Ouais. Bon, moin, mi yèm pa tro, tro de luil. Mé na moun i yèm kan lé bien gra. Ouais. É moin, mi fé mon manièr par kont, hein. Out manièr. Oui. Mé bon, out manièr lé pa manièr lézot. Voilà. Donk, demoun i vé dir konmsa ke lé pa konmsa i fé, machin. Voilà. Mi di, ben, shakinn i fé son trik, son... Non, i pa, ma di aou léksprésyon, hein ? Kan li fé sa, li di, shakinn i anbras son madam a sa fason. Ben, lé parèy, voilà. Ah, lé parèy. Voilà, hein ? Voilà, li na tout à fait rézon. Donk, shakinn i fé konm li vé. Voilà. Voilà, la, in ti pé d'luil, hein. Donk, ou itiliz Isio 4, mé i pouré èt ninport kèl luil. Oui, ninport. Ninport, oui. Donc c'est pas l'huile d'olive ? Pourquoi l'huile d'olive, ah bon ? Bah, i donn in gou bizar, non ? In gou bizar, la. L'huile d'olive dan rougay, non. Non, non, pa bon, pa bon, pa bon. Kréol i yèm pa tro l'huile d'olive dan rougay, hein ? Mi oi na moun i fé kari avèk l'huile d'olive, mé moin mèm fé kari avèk li, non. Ah. Non, pa ditou. Pa abitié, hein ? Voilà. Voilà, hein. Donk de l'huile, de sèl, zoignon, piman. Ben, la pa, kosa i razout ankor dedan la ? Ben, sé tou. Sé tou ? Oui. Ben, lé fasil, alor. Ben, lé fini. Ouais. Le pli konpliké, sé de pèrs ali pou pa avoir dolo. Ben, voilà. Hein ? É kan ou néna dé poigné, lé foutu, hein, ou donn mésyé pou pèrsé, pou méyèr. Mé ou koné pa mésyé koman ou fé ? Ben, la, mi koné pa, voilà. Sa rodèn, voilà. La, mi koné pa. Sa rodèn, voilà. Mé bon, avèk in ti pé d'luil dedan. Hein, é voilà. In ti pé gra. É pi voilà. Sé tou. Fini. Pli ka pas a tab, sé tou. Mé bon. Dan in ti instan ? Oui. Christelle, lé bon, lé pré, prèsk pré. Tout est prêt. C'est juste le ti rougay mang, le tan li tourn in ti pé, apré, voilà. Parske dopi talèr, i tourn rougay mang la, hein ? Mi ador tourn rougay mang, hein. Ou ador tourn rougay mang. Si mi tard pou tourn lo rougay mang la. Donk, ou la tourné, hein ? Voilà. Ou la tourné, hein ? Ah oui. É bon, alor, hein ? É apré, sa pas a tab, sa manzé. Apré, sa pas a tab, sa manzé. Le poisson lé kui. Le ti jak avèk poulé fimé lé kui. Lo gars lé bon. Sa gouté. Donk sé ou ki gout, alor ? Moin la goutèz, mé i fo pa vashman. Si lé tro for, hein, ou mèt out lang déor, ou fé konmsa. Lé for. Lé bon ? Mé lé bon. Lé for, lé bon. Oui. Kan lé for mèm lé bon. Bah oui, sinon sa pa lo gou. Sinon sa pa lo gou. Bah voilà. Voilà. Sé lo piman i donn lo gou, lo rougay mang. Ben voilà, voilà. Lo zoignon. Sa bon, in ti kou d'sil la. C'est les yeux de biche, hein. Hein ? Les yeux de biche. Les yeux de biche ? Oui. Biche. Biche. Oui, comme Bambi. Ah, d'accord. Oui. Et voilà. Bon, ben, lé bon. Ou koné ke lé ridikil avèk sa, sa ? Le ridicule ne tue pas. Lé pa mor. Sé zot mèm la di amoin sa. Bon, ok, alor, tank mi mor pa zordi, lé bon. Lé bon. Ah, zordi, non. Proshèn foi. Voilà, proshèn foi. La, mi di, sa, in zistoir. In roi. In roi ? In roi, li ariv, li trouv tizan. Mé tizan la, li fine fé kui lo manzé, li, apré li bat dési koman. Kui toi, rousi toi, kui toi, rousi toi, kui toi, rousi toi. Rouvèr kou lo marmit, li voi, lo roi i di, tizan, koman ou fé ? Li di, mon roi, moin, dé ti bagèt lé mazik. Ben. Bravo. Et si on allait manger maintenant ? Eh, bon, Toto ? Merci, Toto. Merci. Merci au cuisinier, hein. Ben, merci aussi, ben, à ta cousine, hein, pour ce beau cari et pour ce repas de ce soir. Donc voilà, hein. C'est une belle électricité, ça. Ouais, merci à tous et merci au petit Jésus. Voilà. Bon appétit à tous. Ti Jézi devan. Ti Jézi. Ah. Eh, gro Jézi. Eh, gro Jézi, sa plé, ah. Eh, ou di pa don. Ah, mi tèn télé la, moin. Ah, tèn, tèn. Mi tèn, moin. Néna pou toi, ma rien di, moin. Isi avèk piman. Sa san piman. Freddy, kosa ou fé la ? Ben, mi dékouv marmit pou manzé. Marmit ? Hein ? Atansion ke out bann trik roz i tonm dan marmit, hein. Non, parske si ou lé trik roz i tonm dan marmit, ben, pa bon, hein. Hein ? Ouais. Alé manzé, sé... Mi atann ke sa. Ou manz poison ? Bien sûr. Hein. Ah bon ? In ti bout pou gouté, mi fé plézir banna. É apré, ou lé plito tijak, Oui. Plito tijak, ou ? Oui. Mé banna la rat in manzé ke falé fé se soir. Sé koi ? Sété in boukané pomdetèr. Ah, mé la proshèn foi. Oui. Sinon, nou nora tro a manzé. Bah, nou manz ke le boukané pomdetèr. Proshèn foi. Sa done konmsa, omoin lé méyèr. Sa lé méyèr, Chloé. La, di amoin in pèl. In pèl. La, in ti fourshèt. Mèrsi. Lès la mèm, hein. Bon appétit. Merci à toi aussi. Pourquoi pas la pelle, donc ? Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.